Паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал» фӕуд кӕны горӕт Цхинвалы уынгтыл зӕххы быны коммуникациты хызӕгтӕ раивыны куыстытӕ. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы уынгтӕ арӕзтой, уыдонӕй «Водоканал» хӕсджын уыд аст уынгыл коммуникацитӕ раивын. Уыдон нымӕцы советон дугӕй фӕстӕмӕ ивд цы уынгтыл нӕ цыдысты, стӕй ма хӕрзарӕзт чи не рцыд, уыдон дӕр. Приоритетон категоритӕм цы уынгтӕ бахаудысты, уыдоны хсӕн уыдысты Гаглойты Хазби ӕмӕ Рутены уынгтӕ, афтӕ ма Гафезы уынг дӕр. Кӕд бирӕ куыст уыд, уӕддӕр водоканалӕн йӕ бон ссис уынгтӕ афоныл хӕрзарӕзт скӕнынмӕ бацӕттӕ кӕнын. Были произведены работы по укладке водопроводной и канализационной трубы, установка колодцев, соответственно, водопроводных и канализационных, абонентские подключения. Семь улиц мы уже сдали, сейчас ведутся работы по благоустройству. Графикӕй чысыл фӕстӕдӕр аззадысты Фаллаг фарс районы Остаты ӕфсымӕрты уынгыл куыстытӕ. Уым кусджытӕ сымбӕлдысты зӕххы бын хызӕгтӕ ивыны куыстыты темптыл цы проблемӕтӕ бандӕвтой, ахӕмтимӕ. Неоконченным объектом у нас остается улица Братьев Устаевых. Это очень сложная улица. Во время разработки грунта в траншее мы столкнулись со скальными грунтами, что способствовало отставанию от графика производства работ. Мы приносим свои извинения перед жителями данной улицы за причиненные неудобства и просим отнестись с пониманием. Мы решаем данную проблему, работы продолжаются. Фӕлӕ зӕххы бын коммуникацитӕ ивд кӕм ӕрцыдысты, уыцы уынгтӕй цалдӕрыл ныр цӕуы хӕрзарӕзтадон куыстытӕ. Иутыл дзы ӕвӕрд ӕрцыд асфальты фыццаг уӕлцъар, аннӕтыл та ӕвӕрынц бордюртӕ, тротуартыл плиткӕтӕ ӕмӕ аразынц къӕвдадоны лӕдӕрсӕн къанаутӕ. Уымӕй уӕлдай ма горӕты администрацийы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал» кусы, инвестицион программӕмӕ хаст чи нӕ ӕрцыд, ахӕм уынгтыл дӕр канализаци ӕмӕ доны хӕтӕлтӕ раивыныл. В этом году мы также произвели работы по замене коммуникаций по улице Мамсурова, 9, по улице Ленина, 124, в микрорайоне Черепичный, также по улице Сиукаева. На данный момент ведутся работы по улице Козаева. Там никогда не было канализационной сети. Куыстуат фӕнд кӕны ацы куыст дӕр нывӕзтмӕ гӕсгӕ афоныл бакӕнын. Тедеты Роза Гуызыттаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон.